Dir khomi kan dir hna lai. Tuni Cathiang kan rel dingmi cu Marka a ngan 11 a hme 20 in 33 tiang si lai. Kan rel hna lai. A thaizing zingka te ah an kal pah ah khin theipi kung kha an hei zoh. A rak thi i a hram tiangin a car dih. Peter cu thil a rak ummi kha a lung a hung pem i, "Saya, zohhmanh, chiah na serhmi theipi kung kha a thi diam ko," tiah a ti. Jesuh nih a hei i, "Pathian kha zum ko u. Biatak kan chimh hna, ahohmanh nih hi hi tho law rili ah khin a paih tiah zumh lonak zeihmanh um loin nan ti i kan chimmi hi a tling lai tiah nan zumh ahcun tuahpiak nan si ko lai. Cucaah cun thlacam in nan halmi thil paoh kha nan hmuh cang tiah zum u law nan halmi paoh cu nan hmuh ko lai. Cun thlacam in nan dir tikah an cung i thinhunnak nan ngeihmi paoh kha ngaihthiam hna u. Vancung nan Pa zong nih nan sualnak kha aan ngaihthiam khawh ve hna nakhnga, tiah a ti. Midang kha an sualnak nan ngaihthiam hna lo ahcun vancung i a ummi nan Pa zong nih nan sualnak an ngaithiam ve hna lai lo, tiah a ti. Cun Jerusalem khua ah khan an ra ṭhan. Jesuh cu biakinn chung i aa chawh lioah khan tlangbawi upa hna le phungbia cawnpiaktu saya hna le upa hna nih khan an fuh i, "Aho nawl in dah hi thil hi na tuah hna? Aho nih dah hi thil tuahnak nawl hi an pek?" tiah an hal. Jesuh nih cun an bia cu a leh hna i, "Bia pakhat tein kan hal ve tuah hna lai. Aho nawl in dah hi thil hi ka tuah hna ti kha kan chimh ve hna lai. Johan nih tipil a pek hna kha Pathian sinin maw nawl kha a hmuh, minung sinin dah?" tiah a ti hna. Anmah le anmah cu an i al i, "Zeitindah kan ti lai? Pathian sinin kan ti ahcun, zeicahdah Johan cu nan zumh kun lo, a kan ti lai. Minung sinin kan ti ahcun an mizapi nih khan Johan cu profet a si kha an zumh caah mizapi kha an ṭih fawn ṭung hna. Cucaah Jesuh kan hngal lo, tiah an leh. Cun Jesuh nih annih cu, "Aho nawl in dah hi thil hi ka tuah hna ti cu kei zong nih kan chimh ve kun hna lai lo," tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.